Ya. Wako talesa. Oh, talesa. Yani nero nguliva liva. Eh, wakumanyiti kwa. Tangu loshano. Eh? Tangu Kaida shumumi. Pali kodi wapi? Pali. Eh. Yoko kwalala. Eh? Mwendo. Beba ngodi yo. Talesa. Ah? Doni. Beba ngodi yo. Nangu hapa. Ndio nilikuwa na mwa wa mbona. Nangu. Nangu. Yani wakushaida tangu sana. Mwanjani nkuka kushu. Sabandika bandika. Bandika kune. Nene, so nakaba dano tango bada mwana nkupaja kanga kwangu uka. Nikulinde. Eh, ndimila po. Nikukulinda po. Eh. Bali unafanya unatime. Eh, do mila po po. Yani nangu nilikuwa na mpango wa mboni. Ukaota dao ndikupi namba. Para wa mi. Nene nani kukulinda. Bye mi po. Ya. Ndigwana po. Haya. Talesa. Po po. Haya. Ngumu. Ya, basi. Ngumu sana usofuna vipi? Nguna sina mene. Ndaba kuti uimilike mana apa. Nangu. Pali mwali nininda. Pali jumo ukidoni. Talesha. Ukidoni. Nimtangosha pale junji, nimtangosha na mtangosha, sina tangosha mwana na mwana nambe nkongwe. Ni mshota nkongwe nkongwe ni unagona mene talesha. Pale ndadao Maria ni unagona mene. Mwana wale nyumba. Ndapale doni. Lombone aunaikale mumwitu kenga doni kuba tukukubya vanhu ing'ano umindilira talesa. Libuku limwa Mateo ha? Inamba 16 chitatu didiko 33 ainga ikangela kwanja utawala wakuwa vinu vinji wave nakukoda apaneza kutenda wimila apo upandale kuni upandale kuni ulambela pakota jamani aidi nkongo wakumoda nadi matakwa nakuswe wiko ulambele kwanja utawala wakuwa vinu vinji ndungona twanje dididya Walambe dash. umpokela Yesu Kristo ukuvala Kuba. umu wako ni kweka yako ikukabidhi malanda mwako mwanao pakota apukanange na ula mtima wakulavalava palina limwa Yesu Kristu umu na mwamboli amen.